Hello guys. Today I would like to talk uh, a little bit about uh, the app stats for um, for Tesla. Let's start uh, by saying that this app is not free. You can get it from the App Store at uh, if I'm not wrong 99 and 99 almost 20 20 dollars. It's uh, it's pretty expensive for being an app. However, I think that 20 dollars are absolutely worth it. Um we are going to walk through this app and I'm going to show you the functions and the information that you can get from this app. So, let's start. Let's let's move uh, to the um settings section. On the settings section uh, you you guys uh, are able to uh, enable A lot of functions. Let's start, uh, for example, from uh, the energy cost. Here you are able to enter what is the price per kilowatt that you actually pay, and that is very interesting and very useful if you charge your Tesla at home, like I do. Then, of course, the supercharger price, the currency. and what is also very interesting is that by uh, including the cost of gas per, per gallon and the gas uh, of course mars per gallon you are able to compute actually the app is able to compute for you um the uh, savings that you get uh, every uh, every month I entered the, uh, here a uh, match we pay here in uh, in Alabama and uh, I uh, um, consider the gas the miles per gallon that my wife cars the my wife's car um actually get so that I have a good comparison with her BMW X3 um, here we have the um notification uh, section here you are able to uh, ask and inquire your Apple your app um about when you want the app notifies anything to you this is very interesting because if you leave the door of your tesla um open or uh, for example the window you will receive immediately a notification once you walk away from your car that's very interesting Um, there is uh, another important uh, function, another important tool, actually, two important tools that I would like to talk to you guys very quickly. The first one is the Siri shortcuts. That's very, very interesting. Here, guys, you are able to set uh, um, a shortcut in order to be able to ask Siri to perform some actions on your Tesla. for example here you can set close the trunk close the trunk here we are you can say whatever you want in order to have siri performing a specific action i use it a lot and then 060 measurement that is another very nice uh, function you are able to record um what is your 0 to 60 time now <clears throat> from the setting section i would like to move back to the uh, initial um, screen once you open your app here we have a very interesting uh, the um, status of charge of your tesla and uh, this arrow um, allows you to set what is the limit of charge um, for each uh, charging section then uh, we are going to have our estimated range on our left and our rated range on the right that is a very interesting uh, interesting function as we have already spoken a couple of uh, videos ago if uh, your estimated range is lower than your rated range that means that you are actually consuming more than 245-ish uh, watt per miles. In fact, if you look at here at the bottom, you can see that, in average, my watt per mile was 296. That explains why we have this difference between estimated range and rated range. Driving efficiency, 85% and that is uh, in my opinion one of the coolest uh, function here is is giving me an information about the mice per gallon equivalent how can you compute the mass per gallon equivalent it's the same is same idea um, actually it is what we have already um, talked about if you click on settings energy cost once you are gonna um include and enter what is the gas per uh, um, the cost of gas per gallon that you have uh, where you live and the much per gallon of uh, let's say if you have another car or your wife car with two these two parameters the app is able to come up with the much per gallon equivalent now i consider um 2.49 because my wife in in her car Um, needs to put uh, 93 uh, octane uh, gas that is why is a little bit more expensive here then there is uh, a very interesting uh, uh, box here we have uh, added mice so this is those are information related to the last charging section I added uh, 188 mice 46 kW and the total cost was $5. Of course, these uh, compute the actual um, the actual um cost um considering uh, the cost per kilowatt that we entered in the setting section and uh, of course considering uh, the total kilowatt added. Um What is uh, extremely interesting in my opinion is that uh, these $5 uh, does not only consider the cost per kilowatt but it also considers uh, the loss of efficiency every charger um is not 100% efficient which means that a portion of the kilowatt that you receive Uh, from the outlet uh, are uh, wasted. They don't go straight to your, to the device that you're charging. So there is this loss of efficiency and this cost includes the loss of efficiency. I do not remember now where you can find this in the app, but uh, if you, if you multiply the 46 uh, kilowatts, let's say, let's try to do, forty six zero seven times let's let's take uh, the actual cost that I pay the actual cost is uh, ninety uh, nine point three cents we're going to get four point two dollars 4.3 dollars each but if you come here it says 5 so um, the difference between these 5 dollars and the 4.3 that should have been the actual cost is due to this loss of efficiency that the app considers and estimated for the charge that I have here at home that's very interesting um this uh, this uh, screen shows a lot of uh, other very interesting uh, information um as uh, i've already said you guys i mostly charge uh, my tesla here at home so it's very important for me to know how much energy i'm actually um, consuming and what is the cost so that when the bill um uh, the electricity bill arrives at home i'm able to Uh, identify and say how much i actually paid what is very interesting is that uh, we can show here the added miles for each charging section for example on uh, december 31st i added 214 miles which are equal to <coughs> which are equal to 52 miles uh, sorry 52 kilowatt And what is very interesting is that the cost was $5.74. Again, the app is also able to compute the savings by including the information for uh, the cost per gallon of the gas and the miles per gallon of a car that you would like to use uh, as a benchmark. For example, on the December 23rd 31st, I saved $12-ish. Very, very interesting. And probably it's here. No. Mars Miles per gallon equivalent. So, here is, is gonna show you um, according to, cioè based on the uh, miles that you have on your car, what was the miles per gallon. And you can compute an average here. Miles per gallon e equivalence or driving efficiency and this is a very another very interesting part i list my tesla so i have a, a specific amount limited amount of miles that i can actually do throughout uh, the life of the lease and I computed how much uh, I need to use every day and that's very interesting because every day it tells me how many miles I use my Tesla. i know that i can use up to 41.6 miles and here i can see every every time what is uh, the excess how many miles i drove in excess or in deficit and what is very interesting is that i can do i can um, inquire in um, my app and to in order to have the information the monthly um mice driven and that's very interesting because every month every month I can use uh, my Tesla for not more than 1250 uh, mice and here I use it for for example 779. So that's very interesting A charge date here is a uh, charge rate uh, versus battery level and and that is a very another very interesting part i remember that uh, um, i talked to you guys about uh, the phantom drain in one of my previous video phantom drain uh, consists in the loss of state of charge uh, when the car is not being used So while the car is not being used. The phantom drain can be due to a very cold temperature, for example at the night, so that the car needs somehow to keep the battery of the Tesla at a specific range in term of temperature, and that requires energy. Or sentry mode, or dash cam, those are ad additional function that requires energy and that uh, th uh, those are examples of uh, components of this phantom drain and that's very interesting because you guys are able on daily weekly or monthly base to understand what is the range uh, um, that you lost cause of phantom drain for example um, let's go back uh, let's go back here on the um, 12 i lost 4.7 miles what is extremely interesting is that um here where i live on the 13th 14th and throughout the 18th the temperature outside was around 55 uh, degrees 60 degrees and that means and, and also i um, deactivated my dash cam and you can see that i am not any uh, phantom drain so that's a very interesting part range how many miles you lost here i lost in 8 hours 11 miles and is telling me where but also you can uh, inquire it in order to understand what is the duration of this phantom drain and the rate I believe that the uh, more than uh, the range the mice that you lost it's extremely interesting to have um, the information of uh, the mice per hour that's very interesting because it's an information that is comparable let's move to the next uh, um, to the next uh, page as you can see here you have a graph about the efficiency I want to go a little bit faster here that is uh, another function that i uh, use a lot i think that is extremely useful here this graph uh, this histogram shows you um, let me open the information button the chart shows the distribution of tesla firmware version among users so here you can see Uh, the different version of the softwares and the percentage of users that actually have as that specific uh, version of the software. That's very interesting because when Tesla releases a new software update, uh, I'm able to uh, check it out from here. This is another very, very interesting uh, section. As you can see here, uh, you can uh, uh, Yeah, you. This is the control, uh, control uh, um, board. I would say. Um, what is very interesting is that you can, of course, uh, uh, turn the uh, heat on your seat. You can uh, set the climate, and what is very very interesting is that you don't only have the inside temperature like on the official tesla app but you can also check the outside temperature that is a very interesting function in my point of view and then of course you can open the front the trunk and you can perform a lot of other functions now guys i hope that uh, you found this uh, this uh, video interesting this app is uh, quite expensive 20 dollars however i believe that is a very useful app and i highly suggest it to all the tesla users i usually i use it uh, every day it's very very convenient to me and the name of the app again is stats i hope you enjoy this uh, this video please guys leave some comments so that i know um what you liked about my video, and especially what you didn't like. Um If you like this video, of course, please uh, comment. And if you have any questions, or if you would like to see other videos, please uh, comment below.